teknik semprotnya jangan basah langsung ke ayam, tapi kita embunkan di atas. Jadi di atas ayam sistemnya kita embun ya. Jadi seperti hujan gitu ya pada umumnya. Ini seperti ini metode penyemprotan Serdek. Jangan langsung basah langsung ke ayam, tapi kita buat hujan embun. Untuk itu teman-teman, jika ingin menggunakan obat Serdek, lakukan hal seperti itu. Jadi saya melakukan ini karena ayam saya sudah mulai ada tanda-tanda gejala ceklek ya. Oke, baiklah bosku semuanya, kembali lagi bersama saya di channel peternakan Ridwanfa. Di video kali ini seperti yang bosku semua lihat, ini saya lagi memegang obat ya teman-teman. Salah satu obat yang ampuh untuk mengobati ayam sakit ceklek atau ngolok. Jadi di sini ayam saya umur 26 hari, saya terdengar ada suara sedikit ceklek. Jadi daripada menunggu lama, lebih baik kita obati langsung. Walaupun dia nggak ceklek semua, tapi ada salah satu itu fatal juga akibatnya kalau kita diamkan. Jadi saya gunakan Serdek ini teman-teman untuk obat ayamnya. Jadi penggunaannya ini akan saya tunjukkan langsung dalam video ini. Jadi untuk bosku semuanya, tolong ya di komen, like, dan juga di subscribe channel peternakan Ridwanfa biar tidak ketinggalan informasi menarik tentang peternakan ayam pejantan. Oke. Nah, ini Serdek ini ampuh ya teman-teman untuk mengobati ayam ceklek dan juga ayam ngelumu, itu juga bisa. Nih, maaf ya kalau ngeblur. Oke, jadi langsung saja saya lakukan prosesnya biar teman-teman semua tahu bagaimana penggunaan ini Serdek ini. Ini saya nggak promosi atau apa, tapi emang ini saya lakukan dan saya alami untuk peternakan ayam milik saya pribadi. Oke. Oke, jadi bosku semuanya, ini sudah siap, sudah saya buka. Jadi penggunaannya cukup simpel sekali. Tutupnya ini karet ya, jadi main kayak pipet itu, di pejet itu ya, dipejet seperti ini. Kita pejet, kemudian nah ini obatnya langsung kita masukin ke sini. Takarannya itu ya teman-teman, kurang lebih sekali mejet ini untuk 1 liter. Jadi kalau saya 2 liter tempat minum, jadi kurang lebih 2 yang saya gunakan, 2 kali ya, kayak gini. Oke, ini. Oke, langsung saja saya campur ke airnya, oke. Dan kita lakukan penyemprotan. Oke, jadi siap. Ini teknik semprotnya jangan basah langsung ke ayam, tapi kita embunkan di atas. Jadi di atas ayam sistemnya kita embun ya. Jadi seperti hujan gitu ya pada umumnya. Ini juga alhamdulillah aman untuk pakan dan juga minum. Jadi nggak masalah ya. Nah, jadi teman-teman, kalau yang ini metodenya kita hujankan seperti ini pada ayamnya tuh. Jadi dia ini tujuannya untuk ayam menghirup embun-embun air ini dan langsung mengobati ini ya, pernapasan, saluran pernapasannya. Jadi insya Allah ayamnya sehat. Jadi lakukan ini 2 kali penyemprotan, oke bosku. Oke, jadi saya semprot dulu ya, nanti waktu mau selesai saya liatin ke teman-teman. Ini masih baru semua bos, sekamnya semuanya saya baruin semua karena baru turun lantai ya bos, hujan di kandang ayam. Ini seperti ini metode penyemprotan Serdek. Jangan langsung basah langsung ke ayam, tapi kita buat hujan embun biar obatnya bermanfaat
masuk ke embunnya itu masuk ke saluran pernapasan ayamnya, oke. Dan insya Allah ayamnya sehat dari ceklek ataupun ngorok, oke. Untuk teman-teman yang ingin mencoba, silakan dicoba. Saya bukan promosi ya, tuh teman-teman ingat, saya hanya memberikan informasi yang sebenar-benarnya ke teman-teman. Jadi kalau ayam saya menghadapi posisi ini, pasti saya akan tampilkan videonya, nggak ada yang saya tutupin, karena ya namanya beternak itu ada juga yang menghadapinya yang seperti ini. Jadi teman-teman harus bisa mencegahnya. Ini ayam saya kena ceklek karena sudah saya sebutkan kondisi cuaca di daerah saya. Sudah saya bilang kalau pagi sampai siang dia benar-benar panas seperti ini ya. Kalau sudah masuk sore sampai malam itu hujan badai deras sederas-derasnya. Jadi itulah yang membuat ayam tidak fit ya, kurang bagus. Jadi maka dari itu teman-teman, ini harus dijaga betul-betul ayamnya ya. Ayam saya ya alhamdulillah sekarang langsung saya lakukan penyemprotan. Waktu penyemprotan serdek bukan waktu siang hari teman-teman, tapi di pagi hari 9, kalau maksimalnya jam 9 pagi. Kalau malam itu jam 9 malam itu. Malah dianjurkan kondisi pagi atau sore atau malam di saat waktu ini ya. Apa tuh? Waktu sejuk, dingin, enggak waktu panas, oke? Ini semprotnya embun-embun, enggak mesti kita harus basah total ayamnya ya. Yang penting dia meresap ke saluran pernapasan ayamnya. Nih, kita semprot semuanya teman-teman. Semuanya kita semprotkan ya biar sehat ayamnya, oke? Oke, jadi bosku semuanya, hari ini sudah selesai usia 26 hari kita melakukan penyemprotan serdek ini ya. Ampuh mengobati gejala ngorok. Nah, jadi ini obatnya ampuh sekali untuk ayam ceklek dan juga ngorok. Jadi ini fungsinya sudah saya sebutkan tadi teman-teman. Bisa di apa tuh ya? Bisa untuk mengobati ayam ceklek dan juga ayam ngorok. Jadi ini obat ini semprotnya juga saya simpulkan lagi di waktu pagi, sore ataupun malam. Jadi nyemprotnya itu enggak di waktu siang hari teman-teman. Jadi untuk itu penyemprotan juga dilakukan dengan posisi embun-embunan. Enggak apa tuh ya? Enggak nyemprotnya itu enggak di steam kayak biasanya kalau pakai antisep ya kan. Tapi walaupun embun yang halus, ingat pilihannya embun yang halus. Emang kalau nyemprot kan embun, tapi ada yang embun yang lumayan deras juga airnya. Jadi embun yang halus bertujuan biar air semprotan serdek itu tadi masuk ke dalam pori-pori dalam penapasan ayam dan mengobati ayam dari dalam langsung dan juga menghilangkan lendir-lendir yang ada pada ayam. Jadi untuk itu teman-teman, jika ingin menggunakan obat serdek, lakukan hal seperti itu. Jadi saya melakukan ini karena ayam saya sudah mulai ada tanda-tanda gejala ceklek ya. Jadi ceklek ini jangan dianggap remeh, walaupun tidak terlalu berbahaya bisa dibilang, tapi bisa berakibatnya lumayan fatal juga. Salah satunya kita bisa telat panen. Karena ayam yang ceklek itu pertama dia sedikit malas makan. Setelah malas makan otomatis bobotnya menyusut, pertumbuhannya lambat. Jadi makanya teman-teman harus lakukan cepat penyemprotan serdek, atau juga nanti setelah ini kita kasih air ini ya teman-teman, Vitacik dan Neobro. Ini bukti salah satunya, minum saja biasanya habis ya kan, tiap pagi habis, tapi ini lihat masih setengah air minumnya belum habis, padahal saya isi full itu ya. Nah ini, jadi untuk itu teman-teman, biar tidak terlambat, jadi usahakan langsung cepat melakukan pengobatan ayam yang
mulai mengalami tanda-tanda ceklek gitu ya. Ini semua ayam saya lakukan penyemprotan tanpa terkecuali. Saya kasih sedek. Ini ampuh ya, bukan saya mau promosi atau apa, tapi ini benar-benar memang ampuh untuk mengobati ayam yang ngorok dan juga ayam yang ini ceklek nih. Jadi untuk teman-teman nih bisa gunakan ini sedek ini ya, ampuh mengobati. Kita coba baca juga ininya, ada aturan pakainya itu, tapi pudar ya teman-teman. Oke, jadi intinya yang saya bilangkan tadi, lakukan penyemprotan di waktu sejuk pagi atau sore atau malam hari, jangan di siang hari. Oke. Ini ayam-ayamnya, alhamdulillah kalau sekarang itu udah ada bunyi cekik dikit ya kan. Jadi langsung saya kasih obat biar tidak telat. Oke, jadi segini dulu bosku semuanya video dari peternakan Ridwan Farm. Jadi jika salah kata saya juga mohon maaf. Salam peternakan Indonesia. Dan juga saya ucapkan terima kasih bagi teman-teman bosku semuanya yang telah mendukung channel peternakan Ridwan Farm sampai sekarang ini. Oke. Salam peternakan teman-teman, dan sekian, terima kasih. Dadah. Ini minum air jahe sama gula merah setelah proses penyemprotan ya bosku. Dikasih air jahe dan gula merah nih. Ini biar stamina-nya fit dan peredaran darahnya juga lancar, dan ayamnya insya Allah sehat semuanya ya. Mohon doanya ya bosku semuanya.